Witam serdecznie na kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj odcinek będzie troszeczkę inny, ponieważ będzie że będzie tematyczny z fotografii, to dodatkową kwestią będzie troszeczkę historii, której chciałbym razem z kolegą Wam tutaj opowiedzieć. Mianowicie, dzisiaj na naszym odcinku będzie gościł ponownie, jak kiedyś, Jakub Nowak. Siema. No i dzisiaj wybraliśmy się na piramidę, która jest mauzoleum jednej z rodziny Skrzyńskich? Skrzyńskich, dokładnie. Skrzyńskich. Jest to piramida, która była sugerowana architektonicznie na piramidę Cheopsa. Aktualnie ona ma jakieś 10 metrów wysokości i jest to grobowiec 6 osób. Tak, dokładnie rodziny Skrzyńskich tutaj zagórzanych. Najbardziej znany był oczywiście gość, dla którego to zaprojektowano, hrabia Adam Skrzyński. Umyślał sobie, że chyba był jakimś faraonem. No a faraonem aż tak nie był, bo był posłem na Sejm Galicyjski do Rady Państwa Austriackiego. Dosyć majętną osobą, no to sprowadził sobie takiego zakręta w przełomie XIX-XX wieku, czyli Teodora Tolowskiego, który potrafił zaprojektować niesamowite rzeczy. No i zaprojektował piramidę, na szczycie której jest krzyż. Także połączył religię egipską tutaj z chrześcijańską, no ale jakim był zakrętem, no to wystarczy zobaczyć jego nagrobek Talowskiego. Tam Sfinks stoi na tym nagrobku jego. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę właśnie inaczej, bo raz, że historia, to też troszeczkę tej tematyki naszej fotograficznej. Dzisiaj z Kubą wybraliśmy się głównie na ten cmentarz, ale też wybieramy się później na kolejny, by tam troszeczkę wykorzystać również drona do malowania światłem. Tutaj chcielibyśmy Wam pokazać, jak ja robię zdjęcia, ale również to, jak Jakub robi zdjęcia. Ja mam pełną klatkę. Wiecie dobrze o tym, że u mnie jest Canon 6D Mark II, aktualnie dalej z obiektywem 24-70 f2.8, a Kuba posiada chyba sprzęt nikonowski. Tak, 10-letni Nikon D5000, D5000. który nie jest pełną klatką i w dodatku robi od 10 lat na szerszy obiektyw, no to jest zwykły kit, który był już 2 razy kupowany, bo gdzieś tam się stoczył z półki czy coś takiego. Więc zrobimy tak, że dodamy Wam po 2 zdjęcia, powiedzmy jakiegoś tam konkretnego kadru. Będziemy robić takie same kadry podwójnie i to Wy ocenicie to, które zdjęcie jest zrobione moim aparatem, a które zdjęcie jest zrobione aparatem Ja Jakuba. myślę, że to będzie łatwe do... Mi się też tak wydaje, ale to jest, wiesz, takie To znaczy, zawsze... tak jak mówisz, tutaj trzeba w moim przypadku dużo kombinować. Zresztą widziałeś przed chwilą, jak biegałem, żeby sprawdzić, czy da się w ogóle zdjęcie zrobić. Jeszcze dorzucę, że każdy obrabia po swojemu. Tak? No, też, to jest prawda. Także będziecie mieli troszeczkę albo proste zadanie, albo zagwozdkę. Sami ocenicie do tego, jak to wszystko wyjdzie końcowo. Dodatkowo o tyle fajne jest to miejsce, że mamy tutaj naprawdę dużą przestrzeń, chociaż tutaj nie użyjemy drona na wzgląd na to, że z drugiej strony tego mauzoleum znajdują się drzewa, więc tutaj niestety nie chciałbym ryzykować jakiegoś tam ściągania z drzewa. No a przy okazji Wy dostaniecie fajny materiał merytoryczny, ale zarazem też historyczny. No i zapraszamy do Zagórzan. No ale faktycznie ile jest takich, wiesz czy nie wiesz? Wiem, że rodziny szlacheckie też miały takie pomysły. Gdzieś tam na północy Polski, pamiętam, jest też grobowiec w kształcie piramidy, ale ten jest chyba największy w Polsce, jak chodzi o grobowiec taki rodzinny, bo my mamy też takie piramidy już związane z archeologią bardziej. No a taki typowy, przypominający na kształt tego Cheopsa gdzieś w Egipcie, no to jest chyba jedyna taka w całej Polsce. I tak jak mówię, poczytajcie sobie o Talowskim. To, co on wyprawiał z kościołami, z pałacami, to też był kosmos. Słuchajcie, no to teraz kwestia właśnie fotograficzna. Przyjechaliśmy tutaj o praktycznie północy, że tak powiem. Troszeczkę żeśmy już tutaj się rozstawili, sprawdzając sobie warunki tego, jak można dane zdjęcie wykonać, jak się podejść oczywiście do danego tego miejsca. No i słuchajcie, w jaki sposób w ogóle zacząć zdjęcia nocne? Jak ustawić sobie aparat, ale też jak się do tego przygotować, co zabrać ze sobą i też jaka wiedza jest w ogóle do tego potrzebna. No to może Kuba zacznijmy od sprzętu. No, w moim przypadku i w ogóle w przypadku wszystkich najważniejsze jest stabilne ustawienie aparatu, czyli no najlepiej jak ma się statyw. Można mieć jakiś taki nawet malutki, jak ktoś nie chce wydawać nie wiadomo jakich pieniędzy, kupiony za dosłownie grosze i jak nie robi się tego profesjonalnie, no to
oczywiście montuje się ten aparat i włącza się długie naświetlanie i zawsze nam coś może wyjść lepiej, gorzej i zaczynamy wtedy kombinować. Nie? Znaczy wiadomo, że no tutaj się rozchodzi głównie o to, że pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o statyw, trzeba pamiętać przede wszystkim o tym, że mocowanie jego jest na takiej malutkiej śrubeczce. Musicie sobie dobrze ją przykręcić, żeby Wam ten aparat nie opadał, żeby on był statycznie cały czas i jeżeli macie wiatr na przykład, to plecak lub nie wiem, siatkę z zakupami jeśli macie, no to fajnie sobie ją podwiesić pod spodem, żeby ten statyw jednak był bardzo stabilny, nie? Ja nawet jeszcze robiłem nieraz tak, że stawałem z aparatem jak był wiatr, żeby po prostu w niego nie wiało i to też skutkowało, to też jest pewna metoda. No. Takie rzeczy pomagają. Kolejna kwestia to są właśnie ustawienia aparatu. Aktualnie jest noc, więc fajnie by było, gdybyśmy mieli tą taką właśnie fajną też ostrość tego wszystkiego. Ja wiem, że te parametry trzeba niestety, trzeba nimi balansować. W tym przypadku z czasem czas musimy bardzo, bardzo wydłużyć. Jeżeli mówimy o zdjęciach takich naprawdę nocnych, no to są to rzędu 15 nawet do 30 sekund, ale i dłużej, bo to jeżeli mówimy na przykład o astrofotografii, to niektóre zdjęcia są naświetlane godzinę, dwie, to zależy co chcemy konkretnie osiągnąć, czy szukamy jakiejś galaktyki, czy po prostu tutaj zwykłe jakieś pobliskie zdjęcie chcemy wykonać jakieś ładniejsze. Dodatkowo ISO. ISO, czyli to sztuczne nasze światło, które pada na matrycę. Fajnie jest ustawić go w przedziale. Niekoniecznie 100, bo 100 będzie dalej dla nas jakby ciemnym, ale troszeczkę je podnieść. Żeby nie zaszumić bardzo zdjęcia, fajną taką wartością jest między 400 a 1600. Wiele osób może się z tym nie zgodzić, wiele osób może uważać, że 1600 jest to naprawdę już bardzo wysoką wartością, jeżeli mówimy o ISO, ale to jeszcze zależy właśnie od tego, jaki mamy aparat, czy mamy właśnie starszy model, czy tak jak Jakub, czy tak jak ja, już troszeczkę młodszy i ja sobie mogę na przykład pozwolić na tą wyższą wartość, nie? Żeby nie utracić tej jakości tego zdjęcia. Przysłona. W zależności też od warunków. W zależności od warunków. Ja na przykład, jeżeli mówimy tutaj o tym miejscu, mniej więcej będę się tutaj warunkował między f2.8 a do 6, może 6,5. Tak mniej więcej. Wydaje mi się, że więcej nie ma sensu. Tutaj nie robimy jakiegoś głębokiego nieba, więc też powiedzmy, że te wartości dla nas będą też troszeczkę niższe. No, dokładnie. No ja mam u siebie akurat 3,5, no bo zwykły kitowy obiektyw mnie nie wyciągnie, że tak powiem. No tak dokładnie, bo one są ciemniejsze, więc też musimy brać poprawkę na to, jakim sprzętem fotografujemy. Następna rzecz jest to takie powiedzmy nasze względne oświetlenie. Dzisiaj korzystamy w sumie z 3 lamp. Jedną to mam taką, nie wiem czy Wam tutaj nie prześwietlił, na powerbanku dosłownie z drugiej strony mam taką lampkę, którą mogę sobie cisnąć dosłownie na ziemię. Mamy jedną taką halogenówkę, taką 10W, no i dodatkowo jeszcze taką decathlonowską lampeczkę, która tam ma 200 lumenów, bardzo fajne światło miękkie, też nie prześwietla nam bardzo te zdjęcia. Trzeba pamiętać też o tym, że jeżeli dobieracie sobie właśnie takie światło do zdjęć nocnych, pamiętać o tym, żeby to światło nie było ostre. Na przykład jeżeli mówimy tutaj o takich lampkach czołówkach, one mają właśnie to ostre światło, bo to jest bardzo mocno skupione światło kierunkowe, więc to nie jest koniecznie dobre światło, chociaż nie mówię, że ludzie tego nie używają, ale jest to naprawdę bardzo takie światło, które potrafi nam niektóre punkty faktycznie prześwietlić przy długim czasie naświetlania. No i przy tym świetle jest jeszcze jeden taki minus, który nazywa się balans bieli. My mamy takie możliwość przyłączania czegoś takiego w aparacie. Jeżeli my użyjemy na przykład różnych świateł, białego światła, dołożymy do tego światło żółte, to zrobi nam tak, to białe światło wyjdzie nam w ogóle niebieskie na zdjęciu, a to światło żółte wyjdzie nam no, takie żółtawe, nawet pomarańczowe. Więc no tutaj trzeba, dobrze jest dobierać albo takie samo światło, albo pobawić się właśnie trochę w balansie bieli, przestawić balans bieli w aparacie, na przykład tak jak ja przestawiam do białego światła, co ciekawe, na światło dzienne. I daje mi to takie możliwości, że później nie ma na przykład niebieskiego obiektu u siebie. Zgadza się, bo tu też się nam rozchodzi o to, żeby nie
nie zrobić jakiegoś dzikiego koloru, tylko po prostu tak bardziej tak naturalnie, żeby wejść w te kolory, żeby też nie było wszystko, nie wiem, białe w tle, a wiecie, no jeżeli mamy jakieś drzewa, to chcielibyśmy mieć jednak te drzewa, bo to jednak nam zależy na tym otoczeniu, które tutaj mamy niewiele światła, którego używamy, a jednak chcielibyśmy wyciągnąć jak najwięcej detali z tej ciemności, którą tutaj jakby zastaliśmy, więc to jest takie no złożone. Trzeba to wszystko, powiedzmy, że tak powiem, ustawić sobie, dopracować, popróbować. Nie zawsze nam wyjdzie na początku. Trzeba, no niestety, ale jednak poświęcić tę godzinkę, dwie, żeby faktycznie gdzieś tam troszeczkę uczyć się, podszkolić w tej kwestii fotografii nocnej. No nie jest to nic skomplikowanego, ale jednak trzeba spróbować. Dokładnie tak i trzeba jeszcze pamiętać, że osoby, które właśnie mają słabsze aparaty, tak jak ja, no to przydaje się właśnie to oświetlenie, o którym cały czas wspominamy, dodatkowe, które możemy wykorzystać w przypadku na przykład trudności ze złapaniem ostrości albo doświetlaniem sobie jeszcze dodatkowo obiektu przy niższych wartościach ISO, żeby nie mieć za dużo tych szumów. Dokładnie. Dobra, my bierzemy się do zdjęć. Ciekawostki historyczne jakieś tutaj już poznaliście, więc to już jest jakiś tam wstęp do tego, więc fajnie. No i co? My bierzemy się do zdjęć. Wrzucimy Wam tutaj po 3 różne kadry, powiedzmy, że z prawej, ze środka i z lewej strony. Przy każdym Można tym zdjęciu na przykład można też bliżej, oczywiście, że tak. Można bliżej lub z samego dołu do góry. Zobaczymy, na co nam przyjdzie do głowy. Spróbujemy wykonać bardzo podobne kadry. Dodatkowo raz, że tutaj będziemy próbować walczyć również z tym światłem, to też zobaczycie to, w jaki sposób tutaj możemy malować tym światłem. Więc nie przedłużając, bierzemy się do roboty. Dobra. Słuchajcie, w międzyczasie, jak jechaliśmy pomiędzy cmentarzami, postanowiliśmy zatrzymać się, aby pokazać, w jaki sposób malować światłem, bo to jest jeszcze bardzo fajna, istotna rzecz. W szczególności polecam to całym rodzinom zrobić, wziąć dzieci, wyjść wieczorem i spróbować sobie napisać coś ciekawego albo narysować jakiś kształt. My za chwilkę pokażemy, w jaki sposób się to robi. Zrobimy dzwoneczek subskrypcji, oczywiście pamiętajcie, żeby Marcinowi tutaj ten dzwoneczek kliknąć pod filmem i jeżeli będziecie to robić, to pamiętajcie, w aparacie długie naświetlanie to po pierwsze, po drugie włączacie sobie jakieś źródło światła, najlepiej latarkę, świecicie cały czas w stronę obiektywu i na przykład przy 30-sekundowym naświetlaniu w aparacie możecie dość długi tekst napisać, tylko pamiętajcie o jednym. Musicie pisać go odwrotnie jak odbicie lustrzane, czyli na przykład jak piszemy literę, prawda, P, no to musimy ją P w drugą stronę ten brzuszek zrobić. No to tyle. Teraz pokażemy, w jaki sposób wykonać bardzo prosty kształt dzwoneczka. Tylko że na podstawie dosłownie, że tak się wtrącę, wy zobaczycie w sumie tutaj taką szybką przebitkę, jak tam sobie Jakub macha tym światłem, a ja Wam wrzucę później tutaj zdjęcie, jak to końcowo wyszło faktycznie. Dokładnie, no to zaczynamy. No to tak, zostawiamy Wam te zdjęcia do oceny, sami ocenicie, które są czyje. A my teraz udajemy się do miejscowości Staszkówka na cmentarz wojenny numer 118. Jest tam bardzo fajny cmentarz, na którym mamy bardzo ciekawy pomysł na to, żeby wykonać zdjęcia właśnie przy użyciu również drona w nocy. Dlatego też zostańcie z nami. No to tak, my aktualnie po zdjęciach z cmentarza numer 118 w Staszkówce. Tak, no i co? Mam nadzieję, że zdjęcia się Wam spodobały, że jakby informacje dotyczące tamtego cmentarza też, ale Jakub też wie co nieco na temat tego cmentarza. No tak, no przede wszystkim jest pięknie położony, stąd przy dobrej widoczności widok na Tatry ekstra, także dla dalekich obserwatorów warto tutaj przyjechać. No i od tej historycznej strony na tym cmentarzu są 4 takie potężne pylony, które są za nami. One zostały zaprojektowane
w czasie I wojny światowej, ale ich nie dokończono i co ciekawe one dopiero niedawno zostały dokończone podczas remontu cmentarza według tych projektów oryginalnych austro-węgierskich. A to ciekawe. No i w ogóle jeden z projektantów tutaj cmentarza był gość, który w tych okolicach walczył w czasie I wojny. Zaczęli budowę i te pylony nie miały góry skończonej i miecze, które się na ich szczycie znajdują w tej chwili stały tylko 2, a 2 nie były w ogóle wykonane do końca i co ciekawe z tyłu była dawniej drabinka, na którą dało się wyjść na sam szczyt tych pylonów, kto był bardziej odważny to wychodził, no a teraz już nie ma. To ciekawostka. No. Dobra, tutaj jak sami widzieliście troszeczkę użyliśmy drona, wrzuciłem wam już tutaj w sumie 2 zdjęcia, więc coś sobie zobaczycie. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że czegoś się dowiedzieliście, że czegoś się nauczyliście przede wszystkim, bo tutaj też nam na tym bardzo zależało. No i przede wszystkim zasubskrybujcie, polajkujcie, skomentujcie jakimś miłym słowem. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć! Siema.